A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Laengz zingh cing-nzengc nyei Ziouv Yesu, bun mbuo haih duqv puix sai daaih zoux ih hmuangv. Tin-Hungh ceix fuqv longx daaih mbuo laengz maiv guangc. Ih dauh maiv nqemh aqv mangc, mbuo gapv jienv dorngx jaax. Mbuo ganh ih dauh longc daaih a'hneiv, aengx maaih fu'jueiv laengz zingh Tin-Hungh bun daaih. Ih hmuangx zuqc juangc gouv mangc jienv mingh nqa'haav, hnamv doix lauh ndau nqa'haav, mbuo nyei jaa maiv haih bun nzangc. Butv baengc zuqc mangc, dungx zoux hnyouv jiex, yiem haaix zuqc nitv dungx mingh zoux waaic. Zuqc hnamv zoux longx, zoux gong zornc nyaanh, zornc duqv zinh nyaanh nzoih gapv jienv siou. Yiem haaix ziangh mbaih zoux longx nyei sic, maiv dungx korv-fiqv, deic-bung aengx maaih gauh yaauc. Zuqc muangx Ziouv njaaux, ih dauh zoux nqox zoux auv. Ziouv gorngv zuqc zoux ziangh horngh, cingx baengh orn yietc liuz yietc seix. Butv baengc zuqc mangc, dungx zoux hnyouv jiex, yiem haaix zuqc nitv dungx mingh zoux waaic. Zuqc hnamv zoux longx, zoux gong zornc nyaanh, zornc duqv zinh nyaanh nzoih gapv jienv siou. Yiem haaix ziangh mbaih zoux longx nyei sic, maiv dungx korv-fiqv, deic-bung aengx maaih gauh yaauc. Zuqc muangx Ziouv njaaux, ih dauh zoux nqox zoux auv. Ziouv gorngv zuqc zoux ziangh horngh, cingx baengh orn yietc liuz yietc seix. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo maaih qangx aengx duqv gapv jienv juangc jienv ndo wuov hoqc hiuv porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi yaac fih hnangv nyei bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Zien hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo daaih taux Haa^mbaa^gukc da'2 zaang 13 mingh taux 20 yiemc orqc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv zingx daux gaux oc. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz orqc. Yie mbuo hlaang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng yaac taaih meih. Se gorngv Tin-Hungh maiv korv-lienh yaac dorh yie mbuo nor, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv korv-lienh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv. Lengc jeiv tov Ziouv tengx dongh muangx nyei haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. Fih hnangv nyei dongh porv mengh Ging-Sou nyei, tov Ziouv ganh korv-lienh caux yie dongh yiem, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv bun yie haih porv duqv mengh, porv duqv nqaengc bun mienh muangx liuz haih bieqc hnyouv, yaac haih mengh baeqc taux Ziouv nyei zien leiz. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo qiemx zuqc Ziouv hnoi jiex hnoi, qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh, qiemx zuqc Ziouv nyei cong-mengh, weic bun yie mbuo bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac, haih ceix mbuo nyei sienx fim, haih hlo faaux. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, hiuv gorngv Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem. Tov Ziouv ganh ei jienv ninh mbuo nyei hnyouv maaih hnyouv oix hlo faaux, oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem yaac ceix fuqv bun ninh mbuo nyei sienx fim wuonv jienv faaux oc. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Haa^mbaa^gukc da'2 zaang 13 mingh taux 20 yiemc. Haa^mbaa^gukc da'2 zaang 13 yiemc, Ging-Sou gorngv, Maanc guoqv mienh laauc luih zoux nyei se weic bun douz buov. Maanc fingx mienh zoux kouv yaac maiv duqv haaix nyungc. Hnangv naaic se maiv zeiz Nernh Jiex nyei Ziouv zoux fai? Mbuo hnamv taux zinh ndaangc norm-norm domh guoqv zoux nyei sic, setv mueiz daaih yaac maiv duqv haaix nyungc. Ninh mbuo longc ziangh hoc mietc, maiv zeiz ceix faaux. Nyungc zeiv hnangv Janx-Geqc Guoqv, mbuo buatc gomv daaih nyei ga'naaiv, nanv daaih nyei miuc-fangx, waac daaih nyei ga'naaiv kuh mangc haic, maaih sou lo haaix bun mienh oix doqc. Mv baac ziux wuov nor Janx-Geqc mienh longc ziangh hoc gauh camv baaic waaic. Da'faanh meih gan Aa^lekv^saan^nde Domh Hungh mingh tong Esie Deic-Bung, ziouc oix buatc ninh maiv duqv zoux haaix nyungc weic baamh gen, cuotv liuz mietc norm-norm zingh. Naaic se biux mengh taux ninh, aengx biux mengh taux Mbaa^mbi^lon, dongh ih zanc Haa^mbaa^gukc douc gorngv nyei guoqv. Weic naaiv maanc guoqv mienh laauc luih zoux nyei se weic bun douz buov. Maanc fingx mienh zoux kouv yaac maiv duqv haaix nyungc. Mienh muoz-doic aac, Mbaa^mbi^lon Guoqv ih zanc maiv maaih aqv. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv kaux Tin-Hungh, maiv bangc Tin-Hungh zoux nyei haaix nyungc yaac baac, setv mueiz daaih se maiv lamh longc. Yiem 14 yiemc, Haa^mbaa^gukc da'2 zaang 14, Ging-Sou gorngv, Hiuv Ziouv nyei njang-laangc nyei mienh oix yiem buangv lungh ndiev hnangv wuom buangv koiv nor. Hiuv Ziouv nyei njang-laangc nyei mienh oix yiem buangv lungh ndiev hnangv wuom buangv koiv nor. Naaiv se dongh Haa^mbaa^gukc duqv haiz hoz nqaang lauh nyei mouz deic. Dongh yiem Haa^mbaa^gukc nyei ziangh hoc se maiv gaengh maaih mienh hiuv Ziouv camv buangv lungh ndiev. Mv baac Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuox Haa^mbaa^gukc taux nqa'haav hingv oix maaih mienh hiuv Ziouv nyei njang-laangc yiem buangv lungh ndiev hnangv wuom buangv koiv nor. Naaiv se hoz nqaang lauh nyei mouz zeiv. Naaic se dongh ih zanc Tin-Hungh zoux jienv nyei. Naaic se dongh oix bun Ziouv Yesu Giduc aengx nzuonx daaih nyei hnoi, oix cuotv daaih nyei sic, baamh gen hnangv haaix nor hiuv duqv Tin-Hungh. Mangc I^saa^yaa 11 zaang da'juov yiemc, dongh benx hoz nqaang nyei sic. Yiem 15 yiemc, Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Haaix dauh bun weih gormx nyei mienh hopv diuv, yaac zorpc deix ndie-doqc ziouc nquin mingh, weic mangc ninh mbuo laengh gaengv nyei sin, wuov dauh oix zuqc kouv aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, nzauh nyei se hopv diuv zoux bun mienh baamz zuiz hlo. Zien nyei fai? Meih hnamv daaih, hopv diuv zoux bun mienh baamz zuiz hlo. Haaix dauh hopv diuv, diuv nquin mingh za'gengh zoux bun ninh zoux cuotv domh sic, zoux cuotv waaic sic, dongh ninh maiv hopv diuv nyei ziangh hoc maiv zoux. Mv baac ninh hopv diuv nquin liuz, zoux cuotv baamz zuiz hlo haic nyei sic, doz-leiz waaic, zoux bun baamh mienh zoux maiv bou tong nyei sic, maiv ziepc zuoqv yaac zoux ziex nyungc zuiz weic diuv nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, hopv diuv nyei jauv maiv zeiz ih jaax hnoi kuotv jangx maaih. Yiem I^saa^laa^en, Tin-Hungh mbuox Haa^mbaa^gukc nyei lungh ndiev wuov zanc, maaih mienh hopv diuv mi'aqv. Tin-Hungh donv ziangx mbuox gorngv hopv diuv zoux bun baamz zuiz hlo. Ih zanc hopv diuv nquin benx kuonx hnyouv nyei sic, haeqv zuqc camv norm domh saeng-eix. Norm baav domh saeng-eix zungv oix zuqc cingv mienh cienh mangc haaix dauh gong-mienh maaih hopv diuv nquin la'nyauv nyei sic. Da'faanh buatc maaih nor, oix zuqc kuinx yaac lorz jauv tengx. Mbuo buatc naaiv deix saeng-eix zoux maiv horpc yietc deix. Maaih yinh yaac maaih diuv bun mienh hopv. Liuz ninh mbuo njiec qaqv tengx, wuov butv diuh in nyei mienh. Naaic zoux hnangv meih koi ndie-biauv, dorh longx nyei mienh daaih nyiex zuqc baengc, liuz paaix ninh mbuo fai zorc ninh mbuo yiem ndie-biauv nyiex daaih nyei baengc. Ih jaax hnoi za'gengh buatc hnangv naaic nor, oix zuqc tengx diuv hoic nyei mienh camv haic. Mv baac weic haaix diuc oix zuqc maaih diuv maaic yiem guoqv zangx? Se gorngv mbuo hiuv gorngv diuv maiv lamh longc, maiv haih tengx mienh, hungh jaa horpc zuqc maiv maaih diuv, horpc zuqc maiv dungx zoux diuv maaic. Mv baac dongh mbuo buatc yiem ih jaax hnoi lungh ndiev, maiv gunv haaix norm deic-bung gorngv diuv maiv longx, maiv horpc zuqc hopv diuv, mv baac ziex norm deic-bung nyei hungh jaa yaac maaic diuv longx haic bun baeqc fingx. Naaiv se baamh mienh hnamv nyei jauv, zoux nyei zuiz. Naaiv se gox Mbaa^mbi^lon nyei waac. Tin-Hungh caux ninh mbuo gorngv, ninh mbuo zoux bun maaih diuv nquin mienh maiv daan ganh nquin, aengx zoux bun ganh dauh nquin. Weic naaiv Mbaa^mbi^lon nyei ziangh hoc yaac se dongh naaic. Maaih mienh zaah mangc gorngv, domh mienh hopv diuv, maiv lauh fu'jueiv hlo daaih yaac zuotc jienv domh mienh hopv diuv. Mbuo zaah mangc buatc hopv diuv zoux bun mienh baamz zuiz hlo haic. Hopv diuv nyei mienh maiv haih gunv duqv ganh, zoux bun baamz zuiz dorngc Tin-Hungh yaac dorngc hungh jaa nyei leiz, zoux cuotv zuiz, zoux cuotv sic hlo weic diuv gunv nyei ziangh hoc. Haa^mbaa^gukc da'nyeic zaang 16 yiemc Ging-Sou gorngv, meih ganh oix zuqc nyaiv taux ndiev, maiv zeiz duqv njang-laangc. Meih ganh hopv maah! Ziouc lungh lungh laaih laaih nyei, yiem Ziouv nyei mbiaauc jieqv buoz, wuov norm zaanv oix nquin taux meih aqv. Meih nyei njang-laangc ziouc zuqc goiv benx nyaiv nyei sic. Hopv diuv zoux bun mienh baamz hlo haic nyei zuiz, leih auv leih nqox, hmuangv doic da'hauv, yiem seix zaangc baamz zuiz. Tin-Hungh gorngv, laaix naaiv deix zuiz yie oix mietc Mbaa^mbi^lon. Laaix naaiv deix zuiz yie oix mietc Mbaa^mbi^lon. Se gorngv Tin-Hungh hnangv naaic gorngv bun Mbaa^mbi^lon nyei mienh, fih hnangv nyei Tin-Hungh yaac oix gorngv bun meih caux yie, ih jaax hnoi nyei lungh ndiev mienh gorngv, hopv diuv nyei mienh, baamz zuiz nyei mienh, leih auv leih nqox, hmuangv doic da'hauv, laaix naaiv nyei zuiz Ziouv oix mietc, oix dingc mbuo nyei zuiz fih hnangv. Ziouv dingc Mbaa^mbi^lon Mienh nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo maaih qaqv haih guangc hopv diuv nyei zuiz. Haa^mbaa^kukc 2 zaang 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Meih zoux doqc bun Le^mbaa^norn nyei sic oix winh bun meih. Hieh zoih zuqc mietc yaac oix haeqv meih gamh nziex. Laaix meih daix mienh bun nziaamv liouc cuotv, zoux doqc hoic ndau-beih, hoic zingh caux yiem zingh nyei yietc zungv mienh. Hoic zingh caux yiem zingh nyei yietc zungv mienh. Hopv diuv nyei jauv yaac zoux bun maaic doqc haic, maiv luonx horngc nyei sic. Yangh in nyei jauv doz-leiz waaic jienv njiec, leih auv leih nqox camv, aengx maaih ziex nyungc zuiz weic yangh in, weic hopv diuv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo haih guangc naaiv deix jauv. Da'hmz nyungc zuqc kouv se gauh hlo jiex nyei zuiz. Yiem 18 yiemc mingh taux 19 yiemc. Haa^mbaa^kukc 2 zaang 18 yiemc caux 19 yiemc. Miuc-fangx maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Kungx benx mienh diuc daaih, doqc daaih nyei miuc-fangx, zoux gorngv-baeqc nyei waac nyei fin-saeng. Miuc-fangx maaih haaix nyungc maaih lamh longc? Zoux daaih nyei mienh kaux ninh ganh zoux daaih nyei ga'naaiv, se maiv haih gorngv waac nyei miuc-fangx. 19 yiemc. Gorngv mbuox longc ndiangx zoux daaih nyei ga'naaiv, Nyie daaih maah! Yaac mbuox maiv haih gorngv waac nyei la'bieiv, Gunv jiez sin daaih maah! Naaiv nyungc mienh oix zuqc kouv aqv. Naaiv nyungc ga'naaiv haih njaaux haaix nyungc fai? Maaih jiem maaih nyaanh buang jienv ga'nyiec, gu'nyuoz yaac maiv maaih yietc deix tauv nyei qiex. Ziux wuov nor, hopv diuv nquin maiv zeiz gauh hlo jiex nyei zuiz. Gauh hlo jiex nyei zuiz se benx baaix miuc-fangx, kaux miuc-fangx div Tin-Hungh. Naaiv se orqv jiex nyei zuiz. Domh Jien Sou mbuox taux jienv haic gunv guoqv nyei leiz. I^saa^yaa douc nyei waac yaac gorngv cing taux naaic deix leiz. Nqa'haav ganh dauh douc waac mienh kungx oix ei jienv njaaux naaiv deix leiz. Naaic se maaih buo kang sic zoux bun guoqv zuqc baaih. Da'yietv se guangc Tin-Hungh. Da'nyeic se doz-leiz waaic jienv mingh. Da'faam se gunv guoqv la'nyauv nyei sic. Loz-hnoi dingx laaih mingh nyei norm-norm guoqv se hnangv naaic. Zanc-zanc cuotv naaic deix sic. Da'yietv nyungc la'nyauv nyei sic se maiv zeiz gunv guoqv nyei jauv, maiv zeiz doz-leiz waaic jienv mingh. Kuonx hnyouv nyei gorn-ndoqv se mienh guangc zien ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Se gorngv mbuo guangc Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh orqv yaac waaic jienv mingh. Naaic se maanc guoqv nyei baaix waaic nyei jauv-louc nyei fangx, zoux bun yie guaax hnyouv. Haa^mbaa^kukc aengx douc gorngv naaiv deix jienv nyei leiz. Mbaa^mbi^lon za'gengh buangh zuqc nyei. Mienh camv maiv hnamv taux baaix zinh nyaanh nyei miuc-fangx, m'jamc sieqv juangc coux bueix nyei miuc-fangx, camv dauh baaix nauc nyitc nyei sic. Mienh zorqv nyungc-nyungc tiuv naaiv deix ga'naaiv. Meih zorqv ganh bun haaix nyungc ga'naaiv, naaiv nyungc se meih baaix nyei ga'naaiv, benx meih nyei miuc-fangx, meih nyei Tin-Hungh. Naaic se Tin-Hungh gorngv hemx nyei waac. Tin-Hungh gorngv ninh se nzaeng mienh nyei Tin-Hungh. Ninh gorngv, Yie zeix meih, yie yaac oix bun meih benx yie nyei naamh nyouz. Baamh mienh guangc Tin-Hungh naaic se gauh waaic jiex hnamv nyei mienh muoz-doic. Baaix miuc-fangx se guangc Tin-Hungh, naaic se gauh waaic jiex nyei zuiz. Haa^mbaa^kukc 2 zaang 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Mv baac Ziouv yiem ninh nyei cing-nzengc nyei singx dinc, bun lungh ndiev maanc mienh yiem ninh nyei nza'hmien nzieqc nzingx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yie sienx naaiv douc Ging-Sou fai naaiv se benx hoz nqaang nyei sic. Ziouv Yesu Giduc aengx nzuonx daaih. Ninh oix yiem naaiv baamh gen nyei singx dinc. Lungh ndiev maanc mienh yiem ninh nyei nza'hmien nzieqc nzingx. Wuov zanc maiv maaih haaix nyungc mbui nyei qiex. Mienh nauc heuc mbui nyei, mienh daanh nzaeng nyei qiex zungv maiv maaih aqv. Ih zanc yaac fih hnangv nyei, mbuo maaih kuonx naanh, baamh gen yaac la'nyauv. weic zuqc mienh maiv zaangc Tin-Hungh. Maiv gunv ninh yiem ninh nyei tin-dorngh nyei singx dinc, mv baac Ziouv yiem ninh nyei cing-nzengc nyei singx dinc, bun lungh ndiev maanc mienh yiem ninh nyei nza'hmien nzieqc nzingx. Yiem Singx Nzung Sou da'2 zaang jiez gorn nyei waac yaac hnangv Haa^mbaa^gukc oix hiuv gorngv nyei. Weic haaix diuc? Fiev Singx Nzung Sou nyei mienh oix hiuv maanc guoqv nyei mienh weic haaix diuc faanv lunc, maanc fingx mienh weic haaix diuc daav maiv lamh longc nyei za'eix. Singx Nzung Sou da'2 zaang da'1 yiemc. Weic haaix diuc maaih qiex mbui heuc nyei qiex? Weic zuqc ninh mbuo yiem go Tin-Hungh. Camv fingx mienh la'kuqv gorngv ih hnoi Tin-Hungh yiem tin-dorngh. Ih zanc mbuo la'nyauv nyei se maiv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, maiv duqv caux Tin-Hungh jiu tong, kungx maaih nduqc diuh zuqc ginv daaih nyei jauv, maaih nduqc nyungc za'eix hnangv se caux Tin-Hungh horpc hnyouv nyei mienh, weic ninh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maiv kaux Tin-Hungh, se gorngv mbuo maiv duqv ziangh jienv, maaih ziex nyungc zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh. Mbuo maiv haih nzieqc nzingx nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien, weic zuqc mbuo maiv maaih Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo duqv hoqc hiuv taux naaiv deix porv mengh Ging-Sou nyei zien leiz. Buo nyungc, buo kang sic zoux bun guoqv zaangc baaic waaic, se guangc Tin-Hungh. Da'nyeic, doz-leiz waaic jienv mingh, gunv guoqv la'nyauv nyei sic. Weic naaiv, se gorngv baeqc fingx mbuo Iu-Mienh guangc Tin-Hungh nor, za'gengh maiv lamh hnamv. Mbuo Iu-Mienh oix waaic jienv mingh. Weic naaiv mbuo Iu-Mienh haih duqv ceix jiez, se weic zuqc mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh, sienx ninh, kaux ninh duqv ziangh jienv. Mv baac se gorngv guangc ninh, leih ninh nor, oix zuqc waaic jienv mingh, taux zuqc dingc zuiz. Naaiv se Ging-Sou nyei waac, dongh mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, taux ziangh hoc dongh mbuo oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh, weic bun mbuo duqv ziangh jienv, weic bun mbuo nyei maengc hmuangv doic, biauv zong mienh, mbuo Iu-Mienh haih duqv ziangh jienv, duqv longx faaux, se oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv, gipv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc hiuv taux naaiv buonv Ging-Sou, hoqc hiuv taux naaiv douc zien leiz. Tov Ziouv tengx yie mbuo baamh mienh lungh ndiev yietc zungv Iu-Mienh duqv haiz liuz naaiv deix kuv fienx, bun yie mbuo mouz laanh mienh sienx kaux Tin-Hungh duqv ziangh jienv. Baaix miuc-fangx zoux bun mienh waaic jienv mingh. Hopv diuv guangc Tin-Hungh zoux bun mienh waaic jienv mingh. Weic naaiv tov Ziouv korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, yaac lengc jeiv tengx ih hnoi muangx haiz naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv tengx dauh dauh, bun ninh mbuo maaih qaqv haih ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, bun ninh mbuo sienx wuonv duqv caux Tin-Hungh ziangh jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv orqc. Laengz zingh yietc zungv guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac caux dongh yiem. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Dinh hnoi aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Tin-dorngh nyei guoqv za'gengh nzueic haic. buonc taux baengh orn deic-bung, gengh njien-youh haic Tin-Hungh nyei dorngx. Youc nzauh kouv naanc liemh zeih nduqc zeiv, Ziouv, Ziouv zanc-zanc dorh yie bun yie baengh orn. Tin-dorngh nyei guoqv za'gengh nzueic haic, za'gengh baengh orn yiem taux wuov zanc. Yie biauv duqv ndutv zuiz-nipv nyei jauv, maaih zanc yie ganh duqv bieqc kuh yiem nyei guoqv. Mbuo yiem tin-dorngh wuov gengh njien-youh, maaih qaqv nyei Ziouv gan laengz ngaengc waac. Youc Ziouv ninh mingh liuc leiz ziangh dorngx, aengx nzuonx daaih zipv yie bieqc njien-youh nyei guoqv. Yie yiem baamh gen hnangv kaeqv mienh nor, aengx maaih naang lauh yie mingh tin-guoqv. Naaiv baamh gen yie kungx maaih nzauh hnangv, hnyouv maaih baengh orn, maaih ndongc Tin-Hungh nyei guoqv. Yie oix nzuonx taux baengh orn deic-bung, gengh njien-youh haic Tin-Hungh nyei dorngx. Youc nzauh kouv naanc liemh zeih nduqc zeiv, Ziouv, Ziouv zanc-zanc dorh yie bun yie baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai Muang, Youz Siang Hauv, 27, Bienh Maac, 5万.